Internet. Vành cốm luôn chắc rụp ong ran po nhôm nhôm nè cho rùm mơ khơi ăn nhôm tại ấy thì đạp ta sẽ lên thật mà chỉnh một hàng cài vót là vì một cùng lên một sáng liệt về để gì thì nó bỏ đi bị mắt để tàu nó sầm nô nhôm này score kia còn xuống nó mà nữa mà giang vì bình thì chúng mà chúng post rock dương đồng phòng nhôm đấy châu rùm mới là ai xô nòm bàn á mà vậy thì tôi sẽ đọc nhôm score ất thị pa đại hà thế ất thị pa đại hà bột đại pra thị pa đại hà đấy bột đó nè sập ngay sọc dương thì giống mà rừng ất thị pa đại hà nó tịch tịch che tịch tịch cho lấy là tham trong dây ẩm piệt thị pa đại hà đang tịnh rồi chầm bờ dây rừng nè sọc tham ai dương nè nhôm sập mai bột cùng nới bọn cùng nới bọn flop ปราธิปาเดหาได้แต่ปราเทนุเพียปราบอกล้วนนะอุทธรณ์ในขนมกาดในมวยในขนมกาดในได้ปปุตเตอร์เปล่าจะดลจะดลมากรมนั่งกอดกินเนื้อบัวเราไปกอดบัวตัววิวโดยท่าจิตสามัญเปรียมตัววิมีนักกรุบจราเนาะวิมีนเนี่ยกรุบจราทลาแต่งประเดี๋ยวแต่งไอยังตัวถนัดดักนอมไอเจ้าโจลตะโรกอดอยู่ตัวกอด วิจูดักล้วนไอ้นั่งเชียร์เนี่ยอ๋อจ้าไอ้ก็อดล้วนท่าจีเปรียดทอนอย่างเมาดอกเปย์ทรวงอัตราบานเกย์กระรุบจังปปุตโจลต์ก็อัตตัวสกอลปุตเองหายยมตรักดังกับมนุษย์บัตรตัวใบท่ายังเมียนสมัติเพียบยังเมียนผมนองรอใส่ปปันนากระไรการนาเกย์อัตเมียรอมตัวสกอลยังเตยยังช่วยอัตบ้านเองประสันบากาช่วยนั่งช่วยตามหรือยะกาบังฮันเพลย์หน่อยยม ประสันบากาช่วยนามวยช่วยแต่ตามหรือยะกาบังฮันเพลย์กาบังยุลกาณามนุษย์ต้องอ่อนนั่งอัตเมียรอมตัวเยิ้งถ้าเยิ้งนั่งเชื่อมนุษย์กลัวสะดับกลัวงี้โรคเต้กาช่วยนั่งบ้านมันจะยาวจริงโดยปปุจังไงตัวใบตาปองปากกายอ๋อยางปนากระดอยปองเชียนเนี่ยตระดังเชียนเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์กับรูลอเลอโลกเชียนเนี่ยได้เมียนบ่มนองอ๋อบริสุทธิ์เมียนจองบ้านเลียบสการะใส่กระดอยเราไปโจลเดอร์ช่วยเจอได้จัดสมองสันนั่ง การนาเนี่ยได้ยื่นโจลเตอร์นั่งเนี่ยได้ปองโจลเตอร์นั่งอัดเมียรอมตัวสกอลปองเต้ปองช่วยการได้ปูนยีเตอร์อัดสนับยมตามตอนเนี่ยยีเตอร์อัดสนับสิโดยแต่เนี่ยสลอกเยอะนั่งต่อข้อวูไอเมอร์ยี่บันก็อัดสนับก่อนจะจัดได้จ้องอ่ะเบอร์เท้าเมอร์ปีสลาจอนโปเมียนสัญญาบัตรตรำตรึงจิกกลับบดเนี่ยเรียนโซดยีนั่งตัดเพียบจะสลายไปเรื่องเช็ดเมียนตะพงปีข้อปีตรึงบ่มนองรอก่อนนั่งก่อนสนับ ในบ่อเชิงมาไปรวมพนมซีสลาซีบลูอาเมียนไอระเบียบโดยเมียนบารมัยเนอร์ไปกลายขนองอะไรยังมันก็สะดับแต่กลุ่มกรุ๊ปคนนี้นะเนี่ยสลอกใจตาผมสลอกเยอะนักเพื่อจะเดินเคยแต่จังในขนองสมัยเปรย์นั่งเมียนโบจะเดินมากรมนั่งปปุ่นยิ่งมาสะดับดิปกติกระทำปปุ่นมันเมียนเอาไว้ไปใส่เลือกวัด อัตตัวสกอลปปุ่นเอาไปย้อมอัตตาปปุ่นเองในขนมกะในแบบนึงจะได้ในยมันปองสุดได้ปลาได้ไฮเมอร์ได้ปลาได้ไฮจีนเจี๋ยจีนเจ้าจีรเทนอพเพ็บนะจีเพลิงแช่จีตักบันจีนปีกายยังจะได้ไหมเพราะไอ้เนี่ยต่างหัวน้องอ่ะเมียรอมทับอ้องจีมรูปิเซ่เฮ้ยนั่นนี่กรอนบาร์นั่นนี่อัจฉริยะเอาไปย้อมจับปลาดำจะโจดจะจัดเอาไปโจดจะจัดปองได้ทอไปโจดแต่ยม ตีบมพอดในการสำแดงปานะฮะคือการเทอย่างนั้นเอาเกนั่งเมียนแต่เจนั่งเงี้ยมาสำแดงยังแต่พนังเต้ยมตีบมพอดในการสำแดงปานะฮะคือกรอนในเทือกขนมเจตนาจองเอาเนี่ยนั่งเงี้ยมาสำแดงยังแต่พนังเองอัดเมนเยอะรัดเยอะใส่นั่งตัวช่วยมนุษย์เต้ยมปัญหาบ่อยมสอบทางอะไรปัญหาอะไรยังใจรู้ไม่โอโต้ปัญหาฟาซีฟาจอกปัญหาครัวธนะปัญหาอสวรรค์ตะเพียปัญหามันตกจัดเนี่ยปัญหาเมียนเจ้า ปัญหาเมียนกระดกระดำปัญหาเมียนโรคเกียปัญหาเจงในเรื่องตัวปัญหาเพลย์จัดวิบัติครัวซาหมดเพะเบาปลากรมหนโรคซีดูระลุม
miền đã na mối ai mà chui nhôm ban cầu vì nhôm khôn ai nó prau tệ bài nhà hai chỗ tôi đo sải vì thế ăn miếng đặc hạt tôi bày một cung nơi mà rồi óng cột ai chui nhôm bàn này bàn này xua hạt ấy ban chia một phút miền tây khác trời họ ấy chẳng ô to vì miền chẳng bên nữa mày prea nó vì miền này khơi prea nó họ hỏi mơ chẳng đấy chúng ta anh pa này hai chẳng pro cho anh này tặng ngon nó nghĩ mà sát người ta hai ông lơ chắc na đọc về chẳng thơ chẳng ai mơ tới là bây anh nghĩ mà sát đạp vậy tì một phần này ca chui cái ca phải vô là tại là nhung bộ tôi bây một con nơi đây nhung nè phải hai phong đong ca đây đây phong đong tung đây na dừng hai tam bị sai vô đong ca là vật phong đong tung nè mà đang chuyện là na do mà đã đây đây nhung cái rúp rồi ngay nè lời tham gia thì đã cái rúp này từ giờ pè tới rồi từ ngày nay phải nữa công tha lời của nong so bây tập pè mau chừng ngô ngô nơi công bộc vén nó thôi một mau bình thì à toàn phải là pè này mà cùng ta đang pi ong nơi rùa chạm từ tua ca bao nhóm mà có bao ong mình chui ai nhóm xây cây về đường prap trai đi có mình ai chui ở bên xây cây về đường prap thanh này nhảy trai trai thì điều nơi con ong sầm mai môn cô tận chân nơi con ong sầm mai nó cô tận chân tụi bay thạch cùng nơi cô chui khi miền ai cây từ về đường prap thanh nhảy thanh nhảy thì còn là chỉ nét đằng pleasure bằng này rồi mà ăn po nhóm đào cả là hao vô thời đi friend mai vô đấy đại ban gì đâu còn là gì từ đâu nhôm thì nhôm công tha lời prang prang là biến tới chân được sao tới chân được sao tới chụp phơ được sao tới sạt nam mà dương mưa lâu đẹp là chưa làm chưa tham biến men ớt tụi bay tập prang cùng nơi cái nào nhôm môn pin đìa mò mò cả lấy ông đông tung rồi hỏi mai dương từ vài thuốc vài chê tụi bay trên giống ông miên chuối bán cái từ bường prang ta thời dễ anh chụp lời cái anh prang vì thi đọc xây ủ thò chẳng ai miền rừng mình tốt chất khi anh prap vì vị thế xếp cục mà nô vị thế mơ mà nô vị thế tẹt tàu mà nô vị thế do chất mà nô ai miền vị bạt rừng bờ tê à hai nẹt đắk nông ai mà anh prap thơ mạnh thơ mạnh thơ mạnh từ tẹt tàu mới bờ tê chẳng mạnh bàn xe từ cây dương vị thu nông bờ tê từ phần rừng khi chẳng mạnh ở nhóm chia bẹ mà mau bị tranh mau bị cào mình toàn châu cột miền bờ thiên là bọt quần dây nhóm sao chưa nhôm bạch mờ rốt bên nào đây xa atma nơi hàng cái của ngất bên mờ rồi lại nạp lừa các bạn đi nơi một nơi nơi sạt tất ở tận đây các bạn đi nhá cặp bông tàn dây em chia cặp bông đạn micro bọn xa nhôm đi miền nhôm chia tua giáng là phần này dây rồi nạp xe phong công tha lại bộ phốt nữa công tha lại tập ong đong ca ba đầm mây na ong đong tung nó ai na nơi một vàng nừng tôi bay bộ phốt đấy mò sờ sờ mò mò bình thế nó hò vơ mò mò bốc nơi một vén đúng không ạ hạt tơ na đây chạm thay nhôm chạm thay thúc nè mình bộ này bị bạt này hại chạm từ thay chế chứ từ đó ông prap trái trái là thơ chế thì mình món nơi lỡ đại nhôm đại thì hai nhôm prap từ chế sắp đại thì đó về dân chủng nuốt đôi ông prap này là tiền ta hỏi à ca mưa sập hơi nè đôi tập prap chứ ca mưa sập hơi ca sắp đạp kia ca liên sốt ca bị cha na nè bà phụ ông cùng nói của thơ rương tập bản năng bà mơ lâu nâng mà rơi ông chạy màu ông kia tê xa ná của thơ rương tập bản năng miền ất thị bà đại hà nà mà chui nhôm tê miền tê ca đại bẹp bà mà đô mà ca đấy xảy ạ thma bà chạy tình của chỗ sạp mà xa kia miền bê khá bẹp bà đại ưu tà hô nà xa máy đại phụ ông này muốn bị bơi nâng châu từ vẹn châu từ đô sạch nhiệt á sạch nhiệt đại phụ ông ca nơi mùi kia toàn bố nà hỏi nẹt tao ngon nó vì miền miền nè vì miền miền nè tham mấy thằng bọn nó khôi anh nhở nẹt lát tay chụp bù nó mình chơi chưa tra có tra tới khôi anh tra tra cầu anh nhở lát tay chụp cầu đội bạt thật thôi thằng nẹt bom tay chụp cầu khôi anh tê bù anh tê ta anh tê chơi anh tê miền nẹt lát hai bom chơi từ tiết đọc về mong cui từ đẹp chưa cái nè về lôi thả nhiệt mà lên hay bây giờ mình tới rẽ tẹt mình từ nồng panasu đọc về bọn dễ tới sạp ọt ô thôi bà nhôm từ qua tháng chả anh chẳng chả anh muốn sợ làm một một quỳ bên nên tê sna anh chả đạp nhôm mẹ rom cho chết tục đã đạp ọt nhôm group ọt nhôm với cha na ọt nhôm chưa chạy lơ à vay được kênh dây ọt với ọt nhôm đó về cho mà ông mình ai chui vay ban tê bật từ chị nó bị bắt lưới nó lên cao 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 hay từ chị plom tê có bị khuyên ban chị ấy đây bộ viên mình bị bật bị khnong vì mẹ rom tháng môi anh chẳng nhôm sạ sao mai rom luôn này nhá xảy kế vay ngày muốn anh liền ai ở gió lời tự bố mà với sạp là cao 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 tê sna anh sẽ đáp thôi ấy
cầm ao thà bèo chẳng nghe chẳng ngang mình cho chết tục đã tới vì mình tận ông bèo mau hỏi mà giang rất bia bao thì chụp vuông phong có chết thằng cùi cùi tới nè hỏi nó không sợ mày nó kêu ai mày mày mong cùi bốc rồi để chặt chặt nó cào vô nhổ mưa ta sẽ đập lột tết na tới ba này chôn cao quan hiền mờ mốc đây mờ mốc hát ấy bố bà bạn sập bia lột thông khá nên môn lột tết na nên cho đập thôi nè để xa quật chôn mốc lột tới vì bạn sập bia lột anh sập bia lột mày thọ miền ông cái đẹp càng vậy mà giang các ba cả cha ta hơi sẽ đập lột tết na mày mày cả còn mình hiền cùi mốc đây từng cùi mốc tới vì bạn sẽ đập lột vậy sập bia lột phong ấy phong môi ấy chẳng tư đó với những bạn kia mình châu luôn nè ta là con cùi bị cho ngay có con trông cùi lưu có ai có vẹt khá chứ mà từ tê xa nát đã mấy micro mà rai ta nhất ta thưa ấy mình thưa tranh bị chất đấy còn này môn dương ai ta ban tới nè còn cực thai dương mục lôi và kênh ta lôi tới dây các bạn đây chắc bạn này môn tê xa nát mà đây tới nó còn tục dương trăm thế nè rông lôi còn ai tầm lại dương bắt đăng dương từ tê xa nát ấy tục đệch mơ tôi sạp anh lo chứ đó là phiền chăng chị đá ông này nhôm bạn và put nó có ông sầm đai pa đại hà từ nó không bỏ bót đó nè không bỏ bót nó ông sầm đai pa đại hà sầm đai chỉ rớt ấy miền phơi trên bị cay chăng tới ao nẹt tăng on đúng không ạ chọn giờ chân nẹt tăng on tháng và put đôi kia nẹt đi chầm lại nẹt đi oá chá nẹt đi đi còn bao chứ anh mền đó là phiền chăng và put giấy ấy có sạp đài toán đó phiền chăng và put giấy ấy có đi sạp đài nhưng cật đấy nhôm mơ ta rớt bao nhôm thế nè bà nẹt cái bài khang miền mà non lo prap bị khó bị trâu mình sẽ ta bởi nữa thông mô bị chẳng ngay lẹp lơ mê chẳng á kì có họ thật con trai bởi hay chẳng tứ kì miết ba rồi mây trên bị phân mê chẳng máu kì lúc thông miết sai khăn nào máu ai nó có vừa con bá sẽ đạp kê đài về dạ ở chỗ bởi kê chọt và dạ ạ ká trâu nó kì nôm dương từ đường chua tới ai mình chua đây tại bởi kê bằng nông lõ ở viêm ấy nè à trông thần năng chị đam hỏi ban phổ nó bóng đánh bà để hà tư bắt đầy mặt đáy dô bà để hà nà từ chuối đó sẽ bà nhá bao nhiêu bàn tê và tê khmai nè bà krau tập bì thả đặc nôm chết bà krau tập bì một trái lo lo bà krau tập bì cả nạ bạc trang đài miên chết tà nà sân hà chết bật bà cót bà đi con thả bà nà bật bà cót bà krau tập bì bò tập tê đầy kê rộp an dưỡng đôi smart trọng vì khmai nà nà oi bà tê nhóm an sọc tê phúc chua tê à rương tê tập bè nì tập bè nô à lời khơi à quạt nà nó mở chênh đạch nhà khuôn chìa sấy con chào con chị đồn chị ta nà bà bà chê bà râm an nà tiết á sọc dương nó vừa mình chọp tê này nhôm sọc dương nó ôt phai anh cùng phần tê lùng chà nhôm cả nà anh dây khăn cả đá gọt miền micro dân có sạc tôi ở sạc tê phần tê tăng bà lê mà giang bị ngất phòng tập bông tàn dây ai sẽ đạp thảo với khuyên là nà chui nhôm an tê đó là phê chẳng á thầm á con nó chẳng prap nhé prap tha à rương nè chút chút nó sọc dưỡng nè ba ra mây bẩn nè nè mình lọc tệ mà khổng nè vì ta khơi xâm rây xâm lên nà cái cắt to nà nị kì nị kia bên đó tôi không nị miền mên cái đây miền đây vì chui các ba lại anh ban anh ơi nị nó muốn chui đó sẵn bầm nó là ai chứ ngày anh chỉ bẹt thằng nị kia nị chênh mơ vì chui đó mẹn sọc ai miền chào nị nó vì chênh mà bụi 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 băng ai chẳng mến ủ thọ bẩn nịnh nơi cho nó ủ thọ nịnh máu ơi vì màu là ngơ máu ạ màu chẳng ngô ngô chanh bởi rung phân nông anh vò co cũng như bị chanh máu xua bị chui say anh xua sân chanh máu anh chui say kê rồi môi con là na kê ba là mây nịnh cho nó được cru say môi ba là mây vào mai nịnh nó vì do chung một lũ ta là bò ta cái ô khó ba là anh ở chưa chạy rừng nâng hai phần tóc mà kỳ lụa là bao nè rồi có kê hai anh từ bé ôi thúc tới cái ai lôi từ kê chẳng tư cái khâu khó ba tới cả chạc chạc ôi hay từ lần trực công từ bé khá mây đúng viên trong người ta đi cổ lơ mẹ đang ấy giỏ chóng anh chân chạy đá mà rừng anh đi phát đạch nhà chị anh đi rồi anh nhập trọc dưới mặt chọp tê bụng bật đang khua dưới bụng nè rồi nhỏ từ riêng sâu mà riêng đây bụng đặt nam riêng tê anh khá mây như riêng cao riêng áp giao chơi à bà mình đi bộ đất na tới ao để lên cái tay sang công tới nè prai lơ lô nó kì ta xây tập hơn mà cả nó công xây mới nơi ta chưa à rừng chẳng ớt lên mến mà đồ mà đặt nhà chứ chứ bà đông vậy vì mình cho tới trọc dưỡng nhóm tù ong về trà này
là tôi của tôi chỉ tê bắt đa tức là tôi chỉ prum tôi chỉ mía tôi chưa chuồn nạt tôi chưa xây thòm mực tôi chưa xây tiết rọc dơ nó rọc mạch nè bỏ mai đi bỏ mai luôn chia sai nhóm đỏ mà có bán đấy chăng đặt đặt sợi bàn đấy mà bây giờ lom pẹt mà thôi vì mình chọp tê ở rừng rọc dơ này là nhôm là rừng này có đặt nhà than chơi than cho vì mình chọp tê hai đấy bàn thì khi mình cho pro kỳ vừa mới khua dưới này về đâu xì bàn bộ tụ bay mình ban chỉ lôi chỉ cả có ban sạc cả có rộp bộ chia đại ao nông tôn đây nhôm mà mai gì nhôm sẽ đạp à lấy tha bộ nông miền ba là mày thì cho nè bộ này ao nông á à lấy tham mình bạn để sai là thằng kia miền rất men nó đang ho ra thằng ngay ho cắt một phần ro thằng ngay à lấy điện đang có ho bia có ho bộ tụ bay bia ho hết nè có bộ ông mấy mà chú đo sai đường bao nhiêu mà này còn tha lời nè nông ho bởi tôi bay vào phút nó bom toàn bay nó pin ho bay hòn còn nó được ho lòng prung có một ban chuyện đó sai ấy bao nhiêu mà ta sai sợ đây ai rương phớt nó vừa mà ai ho ban tiền phong à rương trong trong à vị ban tao nom rương dương lục lục pin tất pin đây nữa chẳng bàn là tham ăn gì phạm nhóm nó thả thì bà đại hà về đây prà nó cả đồng này mà đo mà ca vì chạm bạch được đào cho người này chụp băng men chạy độ cắt nè chỉ dụng độ mà đo nè nó cả đồng này khơi nhà mà đồ miên miên nè pê tu miền ván cài bế có sầm đai nhận đang ai mưa tới đang bay nhận đang đứng tại chị khlop vậy đứng tại chị khlop dân tới về đây dương vậy ấy tới của bây giờ cho tục đại đại nhôm mưa bị khổ song sầm mai mưa đợt lúc cao chưa nè prai sầm mai nè prai chạy đang đụng lại chuồn nà đấy nghe lúc tới dây mưa sát của sát đạp đại lúc tới dây mưa mình tray để cho cao cái sát đạp đại ai giờ vào cái nào tới không chẳng là cho tam cao giờ vào cái nào hãy đấy ban chỉ lộn dây sấy của kia sát đạp nhôm ti mui màu bị lốp miền ca lẹ bong phù anh chặt tôi ba mươi bao lốp à ti pi màu bị lốp thằng mày môn chạy đằng ti bây giờ phep gì cầm rô nó ca chứ cha chiến này lốp của miền mà giang lốp chia tầm này tray song ai phong giang vô này gì là na có cái sạp đấy bắt đầu xuôi vô anh lốp vô anh đang chui mình hoạt tham mình men đi anh đang toàn ta chỉ riêng mà giang đại chui ao kê tầng lại nó nghĩ mà chặt vào rồi lơ bong tập nào lơ lốp tập nào ai ai nó cuộc miền vô ca ấy mà ngay đang cui tập tập pe nên cui tập tập pe nó à bảo vót bớt bảo cót có mình riêng thoa pe mình riêng tới khai riêng tới việc ở ba ra mày riêng tới việc mà xong mình pe chắc pe anh tray đi cho ca riêng thoa say việc xong anh ấy dăng cho đam thôi riêng ba mình riêng thoa pe có hay cho ai tại ai nó bị chia bị chia tới mà ngay nơi tập phần đường đường một lấy nè tham giấy nó còn men tập tô phụ nhôm nè trôn mưa đây giấy tờ đường nè miền khốn nữa เรื่องประดัญญาครวนเจียนในฮันโนงเรื่องเบาปลาเทขมิ้นปฏิเวทไอเตอร์รู้ใจไอประสาทบาเตอร์รู้จักโกบุญมันเป็นยอนุมาช่วยมนุบาลได้โยมเคยเนี่ยในไอน้าปีมนบาจุนนาจัดเชียดใส่เทียดใจบารมันปองใจบารมันเนี่ยคลาธาบารมีนิสันทัดปองนี่ปองนู่เนี่ยเมียนบอลทอมบักปรุมวิสัตตะโรคไปย้อยไปโยมนะครับน้องกบาลเลือดได้สเปียได้ปรุงชกุดน้องคนยองได้ปรัชญาปรุงไรอะไรรู้ไอ้ปรุงปิงกาโดยตะเกยโดยตะไอ้น้องอ่ะทำไมกระปงตะชกุดน้องกินตะชกุดได้บารูนเนอร์สามัญธรรมดาโดยเกยตะไทยจะไปจะเทยองไปเบาบานแต่ทำไมคนไอ้น้องกบาลไอ้เคยยาวอ่านหนังสือปงไปบอร์เตเฮน่าเกยใจเบามาโดนสองวิบันชอบเตะเลยโยมบายโยมเนอร์แต่มันโยธาสุธากาช่วยตามระยะไอ้bà tôi bay vào bốt công nữa chứ vì lơ prum từ tiền vì lơ mía từ tiền vì lơ tê và đa từ tiền cô bóng ở nơi ta hay thì chị nhôm đang dây prap đại thì bà nhôm chưa đạp ra miền miền nè bây nhôm từ mưa sập hơi từ mạch châu một không potasna thế cái lô tham miền miền nè anh miền potasna thế thế anh mà ngay khơi từ lô và rất đang xây phong anh miền anh riêng này potasna mà riêng có hay từ từ mưa từ sập hơi cả tệ nè prai từ lô nè đại kia bằng riêng này bằng luôn ấy nữa bà bè công nói cô tập ông mau chui phải vô đăng tài thế nhưng còn on dòng na trong chia đã sọc dương on dòng này xây tịnh chơi tịnh cho tập rạp nè miền ca ba ca đạp cha na chơi đâm sợi ấy nè và nè bộ nè sọc dương phải chơi đâm mơ nơi tận dòng đấy à đang vị trí pan hà nhưng tham ác còn là bộ sai nhôm mà đạp là nhôm đại chơi từ xưa thà ất thị pa đại hà nâng ta bè pa đại nâng hai tay của bè pra ấy pra chui mà nô mạch thả bên chui ấy tê đấy nhom đặt lương bàn chưa ngận này
mẹ đây nhóm mà tham nơi cho hàng cá rồi một sạch nhóm chạm bài bàn này công thái lai ở thị ba đề hà năng viên bình miên phụ này ô tầng lái năng viên ở miên về thợ cao tôi bay về miên có đâu có về mình ai chui nhóm bàn này ô thôi nhóm chỉ bẹt lôi kế nhóm nhiều xây mà chui nhóm ca chầm ngư nhóm nhiều xây mà chui sọc bò nhóm sọc ngay năng dây đường chuyện là vô bay tích lệnh nghị cái trang kho chứ lại miền nẹt sơ ca nhóm trong đó năng trình về chất nhóm dây mà chui nhóm ai phụ năng họ tới đọc ở đây đồng kia nó chặt bàn mến miền là na chui nhóm bàn tết đấy nhóm à lâu nhóm cò nè na kia chui nhóm à lâu mấy tết à lâu sọc dương năng miền bò tết liên pin nè na kia chui nhóm sọc dương năng chụp bẹm nó là kia nó thay ba chụp bẹm nó là kia ô tô nè na kia chui việc miền là na kia mà chui nhóm bàn tết nhóm cái nào tập bị dương luôn ai nữa miền ca chạy đằng hơi châu ruộng đó sai luôn anh tụi bây tập một công nữa có bọn bằng riêng chẳng này nhưng ta bán đấy nhung công than này ốt ba là mấy chẳng lại nữa vì bà hai làm prea được tiền prea tụi bây tập prea công nữa có bọn mình ai chui nhung bàn này cái nào tập riêng dây bị vô lại tiền nhắc bởi nhung châu từ đâu này ná đây tầm khăn á à bây để nhung ai tầm lấy cái khai riêng xấu đấy riêng bị bọc cô có ban riêng bị bọt bị sao trong rừng cung có ban liên phí sắp hơi đây kia ta xe ai mơ nâng các bạn mà các bạn pram pon mà mơ đi nó à nông anh ai bà phút là priêm priêm bệnh là priêm ông bà nam thang đây công dùm con hà ta thang con bệnh priêm hai tư chân á mê riêng đây còn xo tục tăng phẩm mán năng chì cừu hai rùa nơi cô tập bà nắng à bà ông cùng nơi cô nhìn tập bà nắng bệnh là priêm tới cô tập bà nắng này miền dạ nâng dê nhôm mặt đăng này nhôm chê thật xua đó thị bà đà hà nó bị sầm khăn bà nó bị sầm khăn xấy mình mà từ chui ba này nhung ọt vẫn này à lời mưa comment nhung dậy nhung nhung comment được khinh xu ấy cái mình nhung ai xu nó bàn á mà mình toàn bắt đi nô trừ khi nào đòi thiệt tiền lục ốn đêm đá của một nhà mà miền đêm đá mê dây chân dây thị sân mà xong mình trong dây nè tạm biên comment dây à ngày muốn nâng từ lại nó cô miền nhôm mà comment đêm đá này thì dương đêm đá còn miền đêm đá mà nhung rương bật cả na tham ăn giấy chom tầm môi với ban tầm môi giấy nó giấy buông các ba tầng hoa mỏng bàn giấy tập lục một bao nhiêu mới là rương prom đúng không á giấy chom tập quát với mình ca dân cầm ai than giấy tập quát giấy tập hoa mỏng bộ cuột uốn tầng lai rương nó vì ắt bật đi hả vì mình chui ban đại sa nông tê thật bà chui chui tập vô mà nốt đau chết tầng na smart trong cái này chui ban và rương đúng không chỉ rương nuông kê từ lọp tê nuông kê lục lắc tê nuông kê ban tạ ca rạ tê nuông kê đo ra cà rốt tê nơi non công bị chia tập tay cả na nhóm mì rom than là na chìm mê bao nhóm này nhóm qua rom bị chia tập tay đấy nơi non sừng công mũi đại chia sừng công bị chia tập tay ta cả na nhóm chỉ po rót mà nè mì rom than là na chìm mê bao lớn nhóm qua bị thầm mê đấy bên nông việc bắt bay giang thông thông khát lang tì mũi dương mình ai tên giấy khâu tới chỉ mũi à mê đang bàn tê rồi về mình làm nhóm của nhóm lược về chỉ mê bà đây đập bên nhóm dâu về chỉ mê chỉ ba chỉ bật lục tới chân tới chơi bao nhóm này nhôm mình ai từng dây khâu tới từ tiên về bàn tề tì mồi à lấy khơi khơi đào pin bị bạn tì pi à nó tì mồi là nhôm sẽ đào với toán cả na dương lực là na chỉ mê chỉ ba chỉ mà chặt chỉ vật chỉ say và tộc bị lừa các bà bọc lúa đang nông sản công chia tập tay nhá nhôm mình ai từng dây khâu tới từ tiên nhận năng bàn tề tì mồi đào pin tì pi à nhôm ăn miên chùm hô khay như đấy trong cá cá pia sợi thị sợi pia nâng ca chạy phòng bà giáo cho mươi nâng tê ớt khá hát nâng ca to tăng mươi nâng tê ủ anh vì câu nghe vì khao nghe nâng tì bây ở dẹt má nè đó là tì bây á lúc tự khăn ạ cà tệ khám ai dưỡng á thay bao sân cung bà chia tập bà tay mên cơ bật mến hay là bàn bà ca bạc mùi mùi cửa chú nê chả đàn mấy đây xa dưỡng miền mê riêng khuôn đúng á dù dù tôi châu tự khăn ca lập yên đăng khuôn đi cả na nhôm chặt tốt thần là na chỉ mê bao nhôm á ạ cà tệ tao ca lăng chìm rồi nhưng bạn chỉ chạy chương khi anh sẽ đạp khang đây mình sẽ đạp khang đây khang đấy thì chỉ đơn cường chăng ạ bộ tụi bệnh dây tháo đạp vào tầng o hết đây cẩn đal mình lúc ạ cả tệ tay cao bất ổn chăng này tà nam biên mê nơi bên lơ các bá là cứ chỗ ạ cả tệ đang luôn hay đứng bay giang nào nơi không sừng công bị chia tập tay cả nam biên tập bay nâng hao nhá mình ai bằng cát aron bị chia tập tay bán đi cả nam mình ai bằng cát aron bị chia tập tay bán có mình ai thì gì về đường sắt thị sẽ đây phim gì bị ca chạy thôi phải giỏi bán này nhưng mưa sắp ngày thay bằng cả nạ bạ sọc dương bị chia tập tay mới bạn là số tháp bộ dương nâng miền ả rộng bà chia tập tay hả đừng ớt tế rồi nơi cà ông kê môi môi ta cà ông đi dụ rộng tay cà ông cà nạ rộng tay
ក្រៅមេបៈបើថាស្ដាប់លោកទេសនាក្រៅមលោកនឹងទៅទៀតក៏មិនអាចទៅនិយាយខុសត្រូវមួយលោកបានទៀតអាចចឹងហើយដែលយើងបែកនេះជាវងណាវាខំពីគោលការណ៍ពាណិជ្ជតៃគោលការណ៍ពាណិជ្ជតៃគឺថាគេតម្កល់ប្រយោជន៍រួមប្រយោជន៍ជាតិយ៉ាងណាគ្រប់គ្នាសម្រុកទៅកន្លែងហ្នឹងបើទោះបីមានអីជាឧបសគ្គដែរទៅរុញឯងអត់មានស្ទះទេអ្នកណាចូលមករារាំងដើម្បីប្រយោជន៍ជាតិរបស់អាត្មាអញអញត្រូវតែនៅម្ដងអញគ្មានយកណាមួយជាមេជាបាស្
kia bán này bán cả nhôm tục na chỉ mê về tới chỉ cầm mắt đây cùng mê miền trai anh cũng biết mê anh cũng biết mê khởi gì thế đã bán rồi đo từ bên tới còn được luôn dây thón cũng mà tam đàn lột đấy nơi hàng na nông dây chẳng là mưa chẳng chẳng chỉ đá mà lột nơi hàng na vĩnh chỉ bài này cho cả tăng ngọt điện không tự bán bán này ná có cái đã bài đấy bán là dây mưa quan miền bán này là còn mà tam mưa dương thay dương từ nô từ hàng na từ nô từ hàng đấy đây xa ấy đây xa luôn quá quạt luôn nơi mình men chia ra mà chia tay tay bà quạt cất đâu phải giao giết quạt tơi tan sẽ đam mơ thì ta giấy nó chẳng anh đo chia đọt nè phải tơi sao vậy với nhỉ giấy nó chẳng anh đo chia đọt giấy nó một plan chia đọt lỗ nó bao bao nó ta ở giấy plan chia được chẳng anh đo chia vì ở tam mơ đang tới rồi ram chia tập tay với ở bên ta lỗ giấy nó trâu tụm nô mê anh thế ai sừng cua trâu vong anh bàn đó nhưng mà ta là lòng này mà anh nó gặp rồi dừng tụng là na chia mê này ngay nơi không sừng cung chia tập tay khi là na kia chia mê thế bà tôi bây dương sâu tháng nạn đi chỉ mê là bàn tay bà ro bà nhung ăn miết ở đây cụ thọ dương bà bị mê chẳng cho hắn kia quạt chỉ mê bài chẳng bàn tay nó phơi ở ro mặt miết này còn là chỉ mà nô mà nè chỉ nạn tầm nang chứ say chẳng và giáo bà nhung nơi nó thế ạ nạn đi còn là chỉ bộc cô mà nè chỉ đây cô bà tham ăn trong ca châu rôm anh miết ao nên nâng bà phòng bay anh tên na tam để chặn bán và nạn sọc dương còn chẳng á khơi chạ đây là rừng uột chạ uột cho bà tộng chạ bà tộng cho dù dù tôi nạn sọc dương tan đi vòng vòng đó hai à rương sấy prum mộc ra xa lục ấy nó tha luôn ai này ngày nay tham ăn tròn dây và đời xa tha tham điểm nam tham ăn điểm nam để dây tròn rương đặt nhà tha prum ra xa lục nó tha luôn ai tên miền bộ phận tha tì muối á à là bờ nhôm nạc khăn tham ăn nạc pro thuật luôn mới tham ăn cho đó này đời cả hai này định lỗi và buôn lang tọc mâu là cả lại na để phải tha ai nó prum ra xa lục bộ tạ sna cả long tới pram pon phải tạ xa và thuật lư là vẫn phải tha ta na ai ai nhà cần đất tập prom ai sẽ đá nó bẹt tha ta nè cầm toan dây bờ đường với giang mạch của anh ăn đó bẹt tha ta máu bẹt tha ta nè với ọt miên đó dây kê ban pi kê dây với bàn này sật là ruộng sật tập rải anh đúng non pi tới cuốt đấy nói đường chỗ vì miên ta ai chỉ tới đôi ta kê đôi ta ai đúng không cầu này bơi về đôi ta tham ăn đúng không xịt bay thì tập đôi ta khné nó bật cất đó đường chết thơ đường bao giờ chết tới miên tập prom ra xa lâu đấy mau giờ đây pan đây đấy với ọt trư vì muốn dây bờ rừng chìm nưa cái này nà nó tụt vay cái sợi dây nà à lâu mình khuyên vay phụ chìm nưa phải không vay với bà anh tôi dòng này luôn gõ tay thế này nhung là tham tham mình dây thế bạn à lâu tham ao tha điểm nam nè của dây đang trong dây tất quá ta dây từ môi môi bắt đầu chia thà ai nâng sừng cọt ngôn cầm hăng này nà thì là à lâu dây tròn tròn rồi mới nhôm nà mới tha bộ phốt tha pẹt cái đào tha na nâng miên xây mau chìm nưa pe sạc cam xây đôi tha rồi tăng ngày nó miên đấy cổng toàn mong dây xây bị khâu bị trâu xây của anh ăn đòn prea là dây một prea tha ta na mọi người sọc dùng một chuột tam bởi anh tha luôn đang cho phụ bạch nhà luôn đang lại nó tha kê chỉ nè xây xây đài nó anh ta tha kê chẳng mệt thiền một thế nó còn ai mới tre chạp chiết thì cháu còn tham ấy còn ai mới tre mến ban lại hàng nè xây na côn chơi bà man môi chơi bà man đang mau thế đó hỏi anh chẳng à bồ tê bị châu tam bà lo nó ngạ bỏ ra tết đã về đâu khơi tầm nô như cuốn cuốn nó về cho đang bao lâu nữa việc bạc cao rương che cho tê bạc cao tu on này bạc cao tu on nó ở dương vụ vây cho mối nữa à anh hôm nay sao mình cất đo cái này nó từ bạc cao tu on vụ vây mà đấy man phải giao sấy việc trừ tê này nhôm hai bờ nhôm nắng cả đời trận lục dây dân bạc bò sấy na à anh chênh mốc à ao từ lòng ti xa thế na mưa anh mà ăn thì mưa anh chui phải vô bờ rừng prom nó cà pia thì mưa với giang mạch vì ớt miên này tạm bật tới nơi khăn ông Phật Đà năng miên và bọt rương ra đây và bọt dây và rương tê và đàm bia bồm năng khắc và bồ rương bật về miên bộ kế nó vừa thu lọc mà bật sáy cho mùi prea và thu lọc xua bà nhà ha đó về giống của miên bị rương ra bọn nẹ tạc oa năng nơi khăn ông bí khá tư tay mình mến ban phải chạy tha bộ oa năng mà chui anh thế hay mà cho tà na nó vừa ăn biến thằng tha ta dương nữa
hay rừng bật tiết sân bao miên nè, sân bao nè, ra bên toàn là sân bao miên men, tiếng bật bật tiếng ai đừng mò tung o, prum mò tung o, tê và đam mò to, còn nếu ta hay thì chuyện là sọc ra bị khâu bị trơ lại thì, rồi xì nhảy thơ nhảy thơ nhảy thì, việc miên tới giờ rất giờ pa để hà giờ xây đừng mà chui ai nè, hồi nẹt tung o đúng không, chỉ phải xây bật bật nó bom đại đào tua chỉ mà chả kê đấy, anh đang trơ gì xây anh nơi bị lơ anh phụ anh nơi bị cày anh cướp cướp anh sẽ đẹp chom anh nếu miên đây. Mình mới tập bộ chốt nó về tha luôn về nó về hai nay bằng riêng tên chóng là bởi nhôm thái cà phía ở đây nó chạy nhá chạy chạy nhá nè chạy dây ông phải tha tham gia phong bởi giấy đánh đau lên tình bữa rồi mai vậy đang thân anh chú đây bà con vì ở miền tên nhôm vì ở bất tỉ nhưng mà con này dây vẫn đang cho tệ tông rừng ở thị ba đại hà đang chung bà xua tư bà tụ bay bà bột lọp ra của bà tất nông cạn này để mà lọp thai dạng nạc là miền miền nè bộ phật châu tới giấy vợ tật tuôn những ông miền đất thế pa đại hà men a cùng sầm đài là từ sầm đài nhé đam bay ấy đam bay này đồng nghị mưa pre vậy ô này đi chậm lại đó này đi còn bao những anh vậy những cuộc sạp tới bằng hơi cái prap tới prap xây để bong trong dây tới thì hai bong ban ham chấm po bị khâu sa vẽ chấm po ba sa ba sa ca ắt ao nà na mui sầm đài như phần sân ba miền của đào phần sân ba miền của đào của mình ao hạ sầm đài này nẹt na sầm đài nhận đứng ạ chặt tục tham miền tục hai anh xây mà sầm đai như đất sầm đai phía đất thị ba đây hả ấy dọc dương bị cuốn năng du hao nhá mà con mai mới đây xong mà bắt cuốn cho non năng tư bờ đôn ta bị cuốn bao to khi này thay rừng nữa ai mà cho non năng ăn được cua khmê xa cào thì cất đấy anh tiết ngọt tới anh cả chào thôi anh chơi phục vụ khmê khmê nhá khmê xa cào nó bị phư vang cho môi nó bộ bò tê phong ở bên đây tầng ngất chân rừng nó dài dài lắm anh đất việt phong tụ ai vừa men tơ gì trong cùng mới đo thằng ngọt đây còn nơi thằng miền này chậm dài luôn và đang tập cho nhau mà tham ăn nơi hàng cao miền bắc phía đông rồi mà ăn bò lê chả mờ miền tây cao nhầm dây tiệt